Hola a todos y bienvenidos a un nuevo capítulo de Discovery Podcast. ¿Le gusta la cultura italiana? ¿El idioma italiano? Bueno, hoy tendremos un capítulo muy especial. Tenemos de invitada a Annalisa Lucifero, una profesora de italiano que ya ha estado en Costa Rica por mucho tiempo. Ella nos va a contar sobre su vida en Costa Rica, su experiencia, el choque cultural y muchísimas cosas más. Así que ya lo saben, no se vayan, porque el capítulo de hoy hablaremos sobre una de las culturas más lindas que existen, la cultura italiana. Iniziamo. Ciao Annalisa, benvenuta e grazie mille per essere qui oggi. Grazie a voi per avermi invitato. Annalisa, di dove sei esattamente? Io sono della zona settentrionale dell'Italia. Ho sempre vissuto in Lombardia, che è la regione al confine con la Svizzera, conosciuta come la regione dei laghi perché ne abbiamo tanti: il lago di Garda, il lago di Como, il lago Maggiore, il lago di Lugano, il lago di Iseo, laghetti minori di montagna e fiumi, il Ticino, l'Adda, ma anche bellissime città che sicuramente conoscerai, per esempio Milano. Milano, la città della moda. Esatto, bravo Livio, la città della moda e capitale della moda internazionale, ma anche a livello nazionale è un po' il motore economico del nostro paese. E poi altre città storiche come Pavia, come Cremona, è la bellezza di Mantova, di Bergamo, soprattutto l'eleganza della città alta, e la bellezza contemplativa di Lecco, che un pochino richiama la letteratura, quindi con il Manzoni e con questo paesaggio aperto, perché i laghi hanno ispirato e ispirano ancora grazie a questi panorami aperti, luminosi, che contraddistinguono una regione comunque vasta, che passa dalla pianura padana, poi la zona dell'alta collina prealpina e poi finalmente le montagne delle Alpi. E perché hai deciso di venire a Costa Rica? Beh, io ho sviluppato qui un percorso come mediatrice culturale a partire dal 2022 perché la Costa Rica si presenta come un paese ideale per lavorare con le persone di discendenza italiana. Io ho studiato mediazione interculturale presso l'AIRAC di Roma e il mio lavoro principalmente consiste nell'accompagnare le persone italo-discendenti nel processo di nazionalizzazione. Hermosa! Ma ancora prima ho studiato all'Accademia di Brera a Milano, valorizzazione del patrimonio culturale e del paesaggio, ed è proprio lì che ho acquisito maggior consapevolezza su quanto la lingua sia davvero una pietra miliare del nostro patrimonio. Ci sono molti italiani in Costa Rica? Sì, sorprendentemente sì. Dove sono? Beh, nella zona di San Vito c'è proprio una comunità italiana che è arrivata nel paese ormai oltre un secolo fa, e gli italiani si sono anche contraddistinti nell'aiuto fisico della costruzione della linea ferroviaria. Però in generale in tutto il paese, sì, ci sono tanti. Io sono andato a San Vito, è bellissimo. Devo andarci, che vergogna, non ci sono ancora andata, ma voglio farlo, lo prometto. Come sono gli italiani? Ecco, questa sì è una domanda difficile perché non c'è un solo tipo di italiano. La penisola italica, intesa come tale, ha una storia antichissima di oltre 4.000 anni, ma a livello di nazione, intesa come Stato unitario, ha una storia molto giovane, di solo 160 anni. E questa contraddizione un po' ci contraddistingue. Diciamo che l'Italia è il frutto di varie conquiste, invasioni, transiti, culture diverse, anche una forma di vedere il mondo distinta, però che ha creato un'identità basata soprattutto sul patrimonio storico, ed è proprio questa relazione con la storia e con la bellezza che distingue l'italiano. Noi abbiamo una relazione con il bello speciale dovuta a secoli di discussione su questa che è per noi una filosofia, una disciplina di pensiero molto importante, anche spirituale. Dove abiti in Costa Rica? Io abito ad Atenas, sono una vicina per voi di Palmare. Abito ad Atenas, nella zona alta, che è una zona rurale. Mi piace molto vivere lì perché
Sono più vicina a Palmares e il clima è più fresco rispetto a quello del centro. Ad Atenas ho avuto l'occasione, per esempio, di avere contatto però con la cultura di Costa Rica. Per esempio, sono rimasta affascinata dalla cultura del cavallo in Costa Rica, grazie a delle attività culturali, ma anche ho assistito al mio primo Redondel de Toros in Savana Larga, che è stata un'esperienza unica, molto forte per un'europea, non ero abituata, però avevo letto di queste attività in un libro che è il mio libro preferito, Il serpente piumato, e mi è piaciuto veramente tanto assistere di persona. È la prima volta che vieni in America Latina? Sì, è la prima volta che mi trovo in America Latina e forse anche per questo mi colpisce così tanto la gente di qui, sia nella sua fisicità che nel modo di essere. E come dicevo, vivendo nella zona rurale di Atenas, ho l'occasione tutti i giorni, ad esempio, di vedere la dignità fiera dei campesini, il loro modo di vestire con la camicia, col cappello a falda larga, la cintura di cuoio, gli stivali, la fondina col macete, vedere gli uomini che lavorano in maniera manuale molto spesso. Qui i lavori sono molto concreti, la maggior parte molto fisici. Estoy cansado, jefe. E poi le donne con i loro capelli scuri, vedere i bambini che in campagna corrono scalzi con questi colori caldi della loro pelle, un po' come la terra del loro paese. A me piace tantissimo e mi ha lasciato molto impressionata. Come sei stata accolta dalle persone di Costa Rica? Benissimo. Tutte le persone che ho incontrato, in generale il paese, mi ha accolta con una generosità umana che non dimentico. Pase lo que pase, no debo llorar. No podéis hacerme llorar. Con disponibilità, con un affetto sincero, con curiosità ma positiva per imparare, per crescere insieme, una capacità anche, un desiderio di condividere anche quello che si sa in maniera davvero spontanea, senza avarizia, senza nessuna chiusura che a volte impoverisce le relazioni. Ho davvero un'impressione splendida delle persone e ringrazio anche. Molto bene. Qual è stato il tuo shock di adattamento più grande? Il mio shock di adattamento purtroppo è stato di tipo urbanistico e architettonico. Non riuscirò probabilmente mai ad abituarmi davvero alla relazione che c'è fra gli edifici, le strade e il territorio. No, ningún afternoon y ningún hello. No, ninguno. Aquí tú hablas español. Perché qui è come vedere frammentato in quadranti il tessuto cittadino, ma senza reale connessione tra la funzione dello spazio e la vita delle persone. Non c'è una differenza fra la zona residenziale, quella commerciale, il centro, che per noi fin dal Medioevo invece la piazza, ad esempio, è il luogo del dialogo, della comunità. E anche i luoghi di incontro non sono molto valorizzati qui e sì, è un punto dolente che non riuscirò purtroppo mai ad amare del paese. È come se mancasse una prospettiva di paesaggio completa, complessiva, e questa mancanza è forse dovuta da quella perdita un po' della sedimentazione storica di quello che è il paesaggio e l'utilizzo delle persone. Ti piace la cucina costaricana? Mi piace tantissimo. Sì, non è difficile la domanda, lo dico con sincerità. Qual è il tuo cibo preferito? Io preferisco in generale tutta la colazione di Costa Rica. Il gallo pinto, arroz con huevos, platano con queso, salchichón, tutto ciò che è la colazione io lo vedo veramente dal punto di vista nutrizionale molto completo. E mi piace, non la cambierei con un'altra colazione. E il caffè? E il caffè anche mi piace, anzi un caffè Cioriado lo preferisco all'espresso italiano, a me piace davvero, tutti i giorni lo consumo, ho un buonissimo rapporto con il caffè. E la pizza costaricana similare alla pizza italiana? No, è più una pizza americana, ma ad Atenas c'è una pizzeria, però non so se posso fare i nomi, con un pizzaiolo che rispetta davvero, ha imparato da un italiano e rispetta davvero il più possibile anche gli ingredienti, quindi
Non è impossibile trovare una buona pizza, ma è difficile. Che cosa ti manca di più d'Italia? È il contatto diretto con la storia, Mhm. questa relazione che noi abbiamo con tutte quelle che sono state le civiltà che ci hanno preceduto. Pensiamo alla Magna Grecia, così tangibile nei monumenti ancora oggi, che dal sud Italia fino al centro ha occupato una posizione di rilievo durante tutta l'epoca antica nel Mediterraneo. E poi i Romani, con la loro magnificenza, la loro costruzione, e a seguire ancora i Normanni, gli Arabi, le varie conquiste, hanno lasciato un patrimonio storico che è davvero tangibile, e quando un italiano si trova all'estero sente proprio la mancanza di questa relazione. Cosa dovrebbe sapere una persona che vuole visitare l'Italia? Beh, allora ci sono un po' di cose che è importante tener presente. La prima è che gli italiani amano visitare il proprio paese, quindi fare attenzione alle festività, Mhm. i ponti, le feste nazionali che magari in Costa Rica non si celebrano, ma in Italia sì, e quindi si trovano certe città d'arte o località turistiche affollatissime dagli stessi italiani, oltre che dai turisti internazionali. E poi, beh, bisogna sapere che l'Italia ha 4 stagioni e quindi non è lo stesso viaggiare a luglio o a novembre, si trova proprio un paesaggio, ma anche delle abitudini distinte perché le giornate si allungano e si accorciano. Sulla cucina anche vorrei dire qualcosa. Noi abbiamo tantissimi piatti, tradizioni, ricette locali. E molto spesso è assurdo cercare una pizza napoletana in Trentino Alto Adige o una lasagna alla bolognese in Sardegna, quando la cucina locale bisogna provare e sperimentare. Mm. Muy bien, Annalisa. Ya hemos hablado un poco en italiano y conocer un poco de usted en italiano. Ahora vamos a hacer el cambio en español. Su español es muy bueno también. Entonces hay cosas también que la gente quiere conocer sobre usted en español. Cuéntanos sobre su trabajo como profesora de italiano. Bueno, mi trabajo une 2 elementos fundamentales e indivisibles que son el idioma y la cultura. Por eso yo trato de enseñar la lengua italiana como patrimonio humano. Además que trabajo con niños, con adolescentes y con adultos. Entonces, con ellos siempre, en cualquier forma, yo encuentro la manera de transmitir la cultura y también una sensibilidad particular, porque la lengua italiana se presta tanto por la forma literaria, tanto como por aquella conversacional. ¿Ha tenido problemas, por ejemplo, porque en Costa Rica sabe que la gente necesita aprender inglés, después está en portugués, ¿verdad? Y tal vez el italiano no está dentro de la lista de idiomas que la gente quiere. ¿Cómo ha sido la reacción del costarricense en aceptar un italiano? Bueno, siempre la reacción del costarricense es muy interesada, muy positiva y muy abierta. ¡Qué bendición! En general, tuve la suerte de trabajar por instituciones educativas muy prestigiosas en el país, entonces con eso estoy muy satisfecha porque estuvo, la verdad, un placer, además que un trabajo. Obviamente sí, la mayoría de las escuelas ofrecen el inglés, la mayoría también de los cursos son inglés y portugués, pero no encontré un cierre total, siempre hay posibilidades, usted sabe, yo trabajo también con italodescendientes que ellos necesitan, porque es un eje, una necesidad, conocer el italiano, entonces me encontré muy bien. Ok. ¿Y qué es lo más difícil de su trabajo? Bueno, lo más difícil es llegar a cada una persona, porque cada uno tiene su ritmo de aprendizaje, su motivación, su forma de interesarse al idioma y sus necesidades particulares. Entonces, el reto de verdad es llegar a cada una persona y encontrando la forma más adecuada. Ay, ¿no es tierno? Hablé con sarcasmo. Ujú. ¿Cuál es su método de enseñanza? Bueno, el método varía a segunda de la edad y de las necesidades, obviamente. Con los más pequeños es un método muy intuitivo, muy visual, que además se inspira a un método que es el método Bortolato, de la enseñanza, de la didáctica integrada. Mientras que con los adultos, todo el panorama de los adultos con un método conversacional
unido obviamente a una base muy sólida de gramática y de un buen vocabulario. Ahora que usted menciona esto, ¿por qué es importante el método conversacional? Es importante porque a final de cuentas es la primera utilidad del idioma. Entonces, si usted desde el principio empieza en esa forma, la gente se encuentra más a gusto, más cómoda en seguir hablando. En cambio, a veces hay personas que estudian años la gramática o las reglas y después a la hora de empezar a hablar le cuesta porque no es la manera en que lo practicaban, de hecho. Ahora, me imagino que su enseñanza es en un italiano estándar, porque me imagino que en cada región tiene como su acento, sus palabras, pero me imagino que usted lo que enseña es para que una persona pueda hablar en cualquier región de Italia. Sí, de hecho, yo estoy muy orgullosa de poder decir con toda franqueza a mis estudiantes que yo tengo un curso de dicción. Entonces, mi pronunciación en italiano es una pronunciación muy correcta, muy comprensible, totalmente ajena de acentos regionales. Y esto facilita mucho al estudiante y a la vez es lo más correcto, tanto para un interés más académico cuanto por aquello conversacional. ¿Cuántos habitantes hay en Italia? Hay muchísimo, pero me toma en contratiempo de recordarme cuántos somos. Somos muchos. Digamos que Italia es mucho más grande, además de Costa Rica, y tal vez más densamente poblada. Ajá, Y ok. somos muchos. Y aparte de Italia, ¿hay algún otro país que hable italiano? Ah, sí. ¿En Sí, serio? sí. Bueno, hay 2 países adentro de nuestro país. Ok. Que son Ciudad del Vaticano, bueno, in italiano Città del Vaticano e la Repubblica di San Marino. E poi la Svizzera che è divisa in cantoni al cantone italiano. Ajá. Sì. Poi una parte, ad esempio, della Corsica conserva ancora l'antica radice italiana e quindi lo capiscono anche se non è la lingua nazionale, la lingua della regione Corsica. Annalisa, ¿cómo ayuda usted a los estudiantes a perder el miedo de hablar? Bueno, obviamente hay muchas formas de hacerlo. Digamos que con lesiones así convencionales, por así decirlo, de clase de enseñanza frontal, lo ideal es siempre crear un ambiente tranquilo, de respeto, en que la persona, el estudiante, se sienta libre de equivocarse porque es parte integrante del aprendizaje la equivocación, obviamente. Después yo tuve varios proyectos alternativos, por ejemplo, en Atenas, un proyecto que se llamaba Italiano Café, en que nosotros teníamos clases muy informales, en realidad secciones en una cafetería, entonces un ambiente muy amigable, como entre amigos en una cafetería. Y la más valiosa experiencia la tuve con los niños, con que amo trabajar. En Altos de Naranjo de Atenas tuve un proyecto que podía ser un taller teatral en el cual el trabajo con la voz y la presencia escénica de los niños hasta le quitaba el miedo no solamente a hablar, sino que llegaron cantando, porque fue todo un creciendo. Empezamos con el teatro, después fue musical y después canto sacro, y hasta los niños más tímidos que viera, algunos ni siquiera en su propia lengua sacaban la voz, empezaron a ser más libres de comunicar. Entonces, sin llegar a eso, en general, ayudar a los estudiantes a concebir como su propia capacidad de comunicar es muy libre y muy importante. ¿Y usted cree que Costa Rica podría aprender italiano? Bueno, sí, hay muchas personas en Costa Rica que ya aprendieron el italiano conmigo a través de instituciones. Entonces, yo siento que el estudiante costaricano es muy abierto para los idiomas, también es muy viajero, entonces no tiene grandes problemas. Yo sé que es cuestión de tiempo, pero más o menos, ¿cuánto dura una persona en poder aprender italiano para poder comunicarse? ¿Okay? Digamos que hay personas que necesitan comunicarse rápidamente, tal vez porque tienen un proyecto de un viaje y eso es suficiente unos pocos meses. Pero siempre depende. Yo tuve un muchacho de 16 años que era un fenómeno. Él
llegaba antes que yo en entender de lo que íbamos, entonces excepcional. Y después hay personas que le cuesta más, de cualquier edad, incluso de la misma edad de él, pero que son un poquito más lertas. En general, el método conversacional ayuda ya desde el principio en tener la posibilidad de una presentación, de una conversación básica, de entender al menos algunos videos, algunas escuchas, algunas canciones, pero ya ahí después dependiendo de lo que una persona quiere hacer. Quiere tener un conocimiento también literario, poder leer libros, comunicarse de una forma profesional, porque también hay personas que van a estudiar o a trabajar en Italia, ya ahí dependiendo de cuánto tiempo se dedican por semana a eso. Sí, una de las ventajas es que el italiano viene también, al igual que el español, el portugués, viene de la lengua romances, ¿verdad? De la lengua latina. Entonces, la estructura gramatical es muy similar. Sí, Entonces, eso facilita a un hispanohablante, nosotros que hablamos español, facilita mucho el aprendizaje. Entonces, cuando tenemos esas similitudes, el tiempo para aprender es más corto que si estuviéramos hablando otro lenguaje, ¿no? Sí, claro, teniendo la misma origen y además entre los cinco idiomas de origen latín, el español y el italiano son los dos más similares entre ellos. Entonces, la gente normalmente a la primera clase hasta se sorprende, me dice, ay, yo entendí todo lo que me está diciendo, tal vez no puedo seguir hablándole o contestándole en italiano, pero ya a la hora de entender uno se toma valentía, entusiasmo para seguir adelante, eso sí. Okay. Y finalmente, Annalisa, quiero que hablemos un poquito con la gente, porque ahora ya en Occidente, aquí en Palmares, tenemos la escuela de lengua italiana, ¿verdad? Sí. Que estamos empezando y que invitamos a las personas a que se puedan unir y aprender italiano. Entonces, ¿qué les dice usted a esas personas que en estos momentos quieren aprender este idioma tan bonito y que ahora tienen esta oportunidad? Bueno, permítame primero agradecerle a usted, don Lidio, por ese espacio tan hermoso que es Discovery Language. Pero sí, yo invito a todas las personas interesadas en el idioma italiano a acercarse, a no perder la ocasión, porque muchas veces tenemos oportunidades y las dejamos pasar. Porque la verdad, aprender cualquier idioma sirve a abrir puertas. Y el italiano, de que le estoy hablando, tiene una cultura, verdad, muy varia, muy vasta. En mi formación en historia del arte, en patrimonio cultural, además puede acercar a los estudiantes que les interesa tal vez algo específico sobre el arte, la historia italiana. Entonces, no pierdan de verdad la ocasión de tener aquí en Palmares clases presenciales y ojalá también abrir un curso virtual para la gente que viene de otras ciudades o que sigue siendo lejos. Excelente, Annalisa, muchísimas gracias por compartir este podcast con nosotros. Ha sido un placer tenerla aquí y les deseamos el mayor de los éxitos, tanto personales como profesionales. Grazie mille. Grazie a voi, davvero, grazie di cuore. A presto. Ciao a tutti. Ciao.